Sekilas fakta dari anime Bungo Stray Dogs. Anime yang karakternya terinspirasi dari tokoh nyata di dunia ini ada salah satu kisah mengharukan dalam serialnya, yaitu kisah persahabatan Osamu Dazai, Takunosuke Oda, dan Ao Sakaguchi. Tahukah kamu, kisah ketiga sahabat ini benar-benar terjadi di dunia nyata? Saat itu, para sastrawan kerap berkumpul seperti yang dilakukan Dazai, Oda, dan Ao. Bedanya, sastrawan Jepang saat itu sedang dalam misi memperbaiki identitas Jepang lewat karya-karya mereka.